Wel, mae rhywbeth ar iwchw mwrdwr o'n rhofiad i ar gair, felly, yn rhywbeth o ebychiad. Dych chi'n meddwl, yn llefydd arall, felly, os ydych chi'n deud rhywbeth hollol wahanol. Ond os ydych chi'n cyfleu syndod at rhywbeth, mae bobl yn rhoi, iwchw mwrdwr. Ia. Ond, mae'n hen iaith yn endoes. Geiriau fel odi, neu odi fel mae bobl Rhos, ynddo, mae'r llafariad yn hir. Sef gair o'r cywyddau, Dafydd Ap Gwilym a hynna. A wedyn mae gennych chi rhywbeth fel brad gyfarfod, sydd yn air am bod yn teimlo'n sal ychydig, neu ddim gweith yn iawn lle. Dwi wedi cael brad gyfarfod. A mae hwnna yn hen air. Ond maen nhw dal yn fyw. Mae bobl dal yn dynnyddio nhw.